Maono aula ya utriya weu uhusu yele suala linu. Woyi mndru yaka hypertendu. Hata ina wandru wahe pia, wandru mze mdjuwa ka mndru yaka hypertendu. Halafu kura hezi enquête afanya malaise. Donc, wana wandru mbali lapitali, waswili hula hafu. Izo nde ze ndrongoo zadjiri. Izo nde zalawana ne certificat médical yahe docteur, yaka traitant, yaka umsuivi. Halafu baanda apvo, ohao wadjuziwa. Yaka dwabili, pvanu mirontsi yaka udziwa, undi hwalo no wana. Yalola undi hwa enshiu. Halafu hadziwa, 17h30, au lieu ya ukana wandru wa 2h du matin. Magari litsimbwa ni wandru wa mirontsi, wadja, habaliwa, hende hadziwa. Kapvatsi jeshi latsimba gari. Hau ngwaona image, waona jeshi latsimba magari. Ayi, ye ndrongoo za bishi hao, kutona kaze réseau djumwa tsohamba. Yuko dja zonisa izo. Enge wakazi wonu watsoka wazonisa. Kapvatsi jeshi lakana tenue laka utsimba gari. Zembi zafanyiha, hela zifanyiha. Parce que handani waka wandru wadjuha. Non, non. Wana wenda wafanya profanation, wenda wakaundua le kaburi la. Non. Undua le kaburi, luka ziluka ya ishi hatru. Zuka zijaheya. Non. Aha. Iyo mapa ulundwa, iyo haramu, iyo tabia za turenge haru kishikoma. Waka watsena wadje wadzi. Donc, mundru la damu daku. Yaziona, yono hindri, kuzo dizila ndrongoo wambao. Emana tsu muhantsi hindri wandru wahadja waona. Sha kwa ureda zitena zi. Mndru djuwa hufa ha malaise, shina mna mndru djuwa utsolala hafu, shina mna mndru ko mndru djuwa munda subite ba arrêt cardiaque, izo ndrongoo za kikawaida, izo ndizo Mwenyezi Mungu yafanya, izo ndizo namna yafanyihao. Kudjaka torture hata. Ele wanenge hari mtorture, kapvadjuka problème ka za. Ye mtrume. Ye mtrume. Ni lazimu rifanye enquête. Réécoutez. Ribwe enquête. Non seulement karibu. Ni lazimu rifanye enquête. Ribwe enquête. Non seulement karibu umbise. Harumwa ya. Ibyo ya hiti. Ni lazimu ri. Ele wanenge hari mtorture, kapvadjuka problème ka za. Ele wanenge hari mtorture, kapvadjuka problème ka za. Ibyo ya torture hata. Ele wanenge hari mtorture, kapvadjuka problème ka za. Kudjaka torture hata. Ele wanenge hari mtorture, kapvadjuka problème ka za. Kudjaka torture hata. Ele wanenge hari mtorture, kapvadjuka problème ka za. Kudjaka torture hata. Ele wanenge hari mtorture, kapvadjuka problème ka za. Aya, iyo nde namna yafanyihao. Kudjaka torture hata. Ele wanenge hari mtorture, kapvadjuka problème ka za. Ibyo ya hiti. Mon Dieu. Mon Dieu du ciel. Quoi ? Non seulement karibu umbise. On l'a pas torturé, mais on aurait dû le faire sans crainte. Uyo na ndo roha fanya shetani ndo wari uwe. Izi enquête zi poursuivewa. Msidje iyo. Sha tsena ngapvo enquête yahe namna mwamba ndo elewe tsena. Omtso amini zo rahamba. Mwamba kana woyi haulawa. Sha ngapvo enquête ya raru, ndo wandru wakautsimba ele gama. Linu watowe mndru mfu. Epvanu wakautsimba sababu hindri. Quel intérêt wandru wakauzitsaha. Ewarumwa ni ndo. Parce que kande famille yaho mala na djuka mbala wende iwo ndo mdzi. Ohao. Narishiye tsena mara ya saya. Narishiya mara ya saya. Yusufa Mohamed Ali, mhuu wahe idara ya hazi ho jumba la urais, haono aula ya utriya weu uhusu yele suala linu. Woyi mndru yaka hypertendu. Hata ina wandru wahe pia, wandru mze mdjuwa ka mndru yaka hypertendu. Halafu kura hezi enquête afanya malaise. Donc, wana wandru mbali ndo lapitali, waswili hula hafu. Izo ndizo ndrongoo zadjiri. Izo nde zalawana ne certificat médical yahe docteur, yaka traitant, yaka umsuivi. Halafu baanda apvo, ohao wadjuziwa. Yaka dwabili, pvanu mirontsi yaka udziwa, undi hwalo no wana. Yalola undi hwa enshiu. Halafu hadziwa, 17h30, au lieu ya ukana wandru wa 2h du matin. Magari litsimbwa, ndo wandru wontsi, wadja, abaliwa, hende hatsi. Kapvatsi jeshi latsimba gari. Hau ngaona image, waona jeshi latsimba magari. Écoutons ça. Hau ngaona image, waona hende hatsi. Écoutons ça. Mirontsi wadja watsimbi. Magari litsimbwa, ndo wandru wontsi. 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 Wadja, abaliwa, hende hatsi. Kapvatsi jeshi latsimba gari. Hau ngaona image, waona jeshi latsimba magari. Ayi, yendo ngoza bishi hao, kutona kaze rezo djuma tsohamba. Yuko djazonisa izo. Enge wakazi wonu watsoyuka wazonisa. Kapvatsi jeshi lakana tenue laka utsimba gari. Zembi zafanyiha. Hela zifanyiha. Parce que handani waka wandru wadjuha. Non, non. Wana wenda wafanya profanation, wenda wakaundua le kaburi la. Non. Undua le kaburi. Yoka zidoka ya. Ishi hatru. Zoka zijaheya. Aha. Iyo makaundua. Iyo haramu, iyo tabia za kurenge haru mishikoma. Waka watsena wadje wadzi. Donc, mundru la damu dahu. Yaziona. Yono hindri. Kuzo dizila ndrongo wambao. Imana tsumuhantsi hindri wandru wahadja waona. Saka ore da tsena dzi. Mndru djua hufa ha malezi. Shina mna mndru djua utsolala hafu. Shina mna mndru djua munda sibiti ba arrêt cardiaque. Izo ndrongo za kawaida. Izo ndizo Mwenyezi Mungu yafanya. Iyo ndio namna yafanyihao. Kudjaka torture namna yafanyihao. Kudjaka torture hata. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Kudjaka torture hata. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Kudjaka torture hata. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Kudjaka torture hata. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Kudjaka torture hata. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Kudjaka torture hata. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Yedjori ya hindri. Ni lazimu rifanya. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Yedjori ya hindri. Tche ? Non. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Je rêve ou quoi ? Répète, monsieur. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Yedjori ya hindri. Mon Dieu. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Non, je suis au bout de mon souffle. Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Yedjori ya hindri. Yedjori ya hindri. Encore ? Riwanenge hari mtorture, kapvadjoka problème ka zaba. Yedjori ya hindri. Kodo. Ah non. Ah non, ah non, ah non. Ah non. Kapvadjoka problème ka zaba. Yedjori ya hindri. Ni lazimu rifanye enquête. Ribwe enquête. Non seulement kari waundise. Ah non. Ah non, ah non, ah non. Ah non, ah non, ah non, ah non, ah non, ah non. Ah non, ah non, ah non. Basi, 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 monsieur, basi, monsieur. Basi, monsieur. À force de vouloir justifier le mal, on arrive maintenant à s'enfoncer davantage. Voilà, ORTC a voulu justifier ze ndrabo zinu, wala enfoncer davantage. C'est horrible. Il est minuit 11. Wandru walala. Sha baanda riparse e makalima yanu, assalamu alaikum, pardon, j'ai pas eu le temps de dire assalamu alaikum. Kodo. Ah non. Ndrongo zini dépasse. E pvala mwishiya, hapvala kamdjaishiya, pvala ula Mbadjini, e pvala karongowa Shimbadjini, na mwishiya ndo ka kamdjaishiya, nyi waredjeyi zindru wadjina, ni mtafsiri ya Shimbadjini. Ngamlongowe Shimbadjini, mtafsiri Shimbadjini, zo yahamba pvala. Ya ngamwishiyao. Hamba ukaya. Mwishiya ndo nyi wandru waredjeyi zindru wadjina ka kamdjaelewa. Rimdzihi 17 heures. Ngamdjo 17 heures yo sanga. Saa 10. Saa 11 mbe sede namna yo shikomoro. Yo djuwa ngutsowala. 17 heures. Apvo toujours mpira ngorelwa, na mwimagine 17 heures Komoro. Yo ndele ramba kadzihwa, apvo ngamrongoa Shimbadjini, mdjahwelewa. Amtaradja mwe Shimbadjini, wala kaurongoa, wala mdjomba hatru Mbadjini, akaurongoa. 17 heures. Montsi. Amba ukaya shari pvala mumtorture. Ha, kadjaka torture. Engeri torture. Ridjo renda. Tse, kapvadjaka torture. She eridjo riyando, eridjo ko wala ndrongo hindri, engeri mtorture. Kodo, ano. Ano, ano, ano. Sido ishiya, sido ishiya. Sha namtafadhwali. Nyi wandru ikao ngamshangirao ze ndrongo zinu, mdatsidja pvaka na wala opposition. Kapvatsi ndrongo za opposition pvanu. Zinu ndrongo za ukatili, dhunuba, zinu ndrongo zilo pvanu. Mtafadhwali, ba zinu tsi ndrongo za opposition, zinu tsi ndrongo za siasa, wala nyi wandru wa siasa, mlo janibu kinyume na wanu, mtsidje mdje apvo hari pvanu, mprofite mna shoba shinu, mwamba ngamfanyo siasa. Pvanu kapvatsi siasa, unu udhuluma. Inu, zinu zishiliya ze omwiyano. Kodo, directeur de cabinet, chargé de la défense, premier collaborateur du chef de l'État. Ame télévision nationale. Wambe ukaya, engeri mtorture ridjo renda. Mri hasa hafa, ngwambo ukaya, kadja mtorture, sha engeri mtorture ridjo renda, ridjo riya hindri. Ah non. Ah non, ah non, ah non, ah non. Non, non, grave. Non, non, non. Bo mdjo. Mdjo Babelu. Apvala pvwaka ma directeur de cabinet wendji yapvo. Wapvira, Madame Madi Bolero, Madi Msaidiya Msa pro directeur de cabinet utsidji. Ula fundi watru, ula Madali, directeur de cabinet. Ali, waka, kabla yaho wapviri wendji yapvo. Wakati mlungu waono wadjiso mhono, ah, l'ancien dircab, ah, l'ancien dircab. Ngwane mba zina izo. He mdjomba ngo pvo mwaha. Mdjomba ngo pvo mwaha. He mdjomba hatru Belu mo mdjini Fumbuni ngo pvo mwaha. Kutrawa ze djanaza izo tsi zirwa wetswa djuhaho. Kutrawa beka mndru hatsuhengwa mndru kantsi. Tafadhali. Labeka. Hamba karidja mtorture, sha ngeri mtorture mdjo. Ridjo, hadjo renda, mdjo renda. Ah non. Kodo, ngwambo ukaya hadziwa 17 heures. Wamirontsi wadja pvo, wamirontsi ndo apvo sheke mera wadja, hadja hana ze ndrongo izo ko kwadja zidjuwa. E mera. Wanu ORTC, mnenge makalima ya ndrabo amada yao munyatiya yapvo. Kipvala ngamprotéger mndru woyi, no mkao mwenforcer davantage, mkao mtsimbiya ngama tsena. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Badi yezi mndru apve ukodo. Ah? Kodo, ah, non, non. Ami kamdjusihwa leo. Hata litanga kalidjandiza hane makalima yanu. Wakomo. Emndru we wapve uyezi. Ndanyi, ibala tishiyando, nardirishi ya marasaya. Labeka. Kodo. Mhuu wahe idara ya hazi ho jumba la urais. Haono aula ya utiya weu uhusu yele suala linu. Weyi mndru yaka hypertendu. Hatsina wandru wahe piya, wandru mzima djuwa ka mndru yaka hypertendu. Halafu kura hezi enquête afanya malaise. Donc, wanu wandru wambalundu lapitali, wasuli hula hafu. Izo ndizo ndrongo zadjiri. Izo ndizo zalawana ne certificat médical yahe docteur, yaka traitant, yaka umsuivre. Halafu baanda apvo, ohao wadjuziwa. Yankadwa pvili, pvanu mirontsi yaka udziwa, undi hwalo no wana. Yalola undi hwa anshiu. Halafu hadziwa, 17h30, o lieu ya ukana wambo 2h du matin. Magari litsimba, no ramirontsi, wadja, abaliwa, hende hadziwa. Kapvatsi jeshi latsimba gari. Au ngaona image, waona jeshi latsimba magari. Ayi, ndrongo za bishi hao, kutsona kaze réseau djuma tsohamba. Yuko dja zonisa izo. Enge wakazi wonu watso yuka wazonisa. Kapvatsi jeshi lakana tenue laka utsimba gari. Zembi zafanyiha. Hela zifanyiha. Parce que handani waka wandru wadjuha. Non, non. Wana wenda wafanya profanation, wenda waka undua de kabila. Mungu alikabuli, zo kazi ndo kaya, ishi hatru. Zo kazi djaheya. Aha. Iyo makaulu, iyo haramu, iyo twabiya za tolenge haru kishikoma. Waka watsena wadje wadzi. Donc, mhundru la damu dahu. Yaziona. Yono hindri. Zo ndezila ndrongo wambao. Emana tsu muhantsi hindri wandru wahadja waona. Zo kauli da tsena dzi. Mndru djuwa hufa ha malezi. Shina mna mndru djuwa utsolala hafu. Shina mna mndru ko mndru djuwa munda subitement arrêt cardiaque. Izo ndrongo za kikawaida. Izo ndizo Mwenyezi Mungu yafanya. Iyo nde namna yafanyihao. Kudjaka torture hata. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha rimtorture, kapvadjoka problème ka. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha rimtorture, kapvadjoka problème. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha rimtorture, kapvadjoka problème. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha rimtorture, kapvadjoka problème ka. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha rimtorture, kapvadjoka problème ka. Edjo ria hindri. Ilazimu rifanye enquête. Ha? Ha rimtorture, kapvadjoka problème ka. Edjo ria hindri. Ilazimu rifanye. Riwanenge ha rimtorture, kapvadjoka problème ka. Edjo ria hindri. Riwanenge ha rimtorture, kapvadjoka problème ka. Edjo ria hindri. Riwanenge ha rimtorture, kapvadjoka problème ka. Edjo ria hindri. Ilazimu rifanye enquête. Rifanye enquête. Po, po. My God, my God. Ah non. Kodo. Ah non. Ah non, ah non, ah non, ah non. Il a touché le plus profond de mon cœur. Basi. Tsidjuso mhono. Tsidjuso mhono. Tsina zo amba. J'ai pas les mots. Bye. Il faut une prise de conscience. Il faut na bwa buhe mndru yansaidie, ba ntsina makalima. Kairi ba pare mndru ya intervenir mbapvi ba, il est vraiment tard, sha ntsina makalima. Tsidjuso mhono. 07 53 92 37 50. Na baki mndru anubise ba tsilemewa, si. Ah non, non, non. Ah non, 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 non. Kapvatsi ubinadamu. Kapvatsi usilamu, kapvatsi ubinadamu. Non, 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 non. Hata wakati radosoma eza Adolf Hitler, za harumwa wakati wa ye nazisme, wakati wa, ah non, ah non. Eh, non, non, non. Nafe yezi. Nafe yezi, nafe yezi. Eh, wandru wanu ngwaona wana, wandru wanu ngwaona wana, wanu wazaya, ngwaona wana, ngwaona famiyi zahawo, inu affaire ndziro, inu ngwarifanyilao wapvo na mwentsi yahatru. Hamba kadja mtorture, sha nge rimtorture, ridjofanya, edjo ria hindri. Ah non. Nanune mndru anubise, ba tsi dépasser ha. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Zinu ngozi ndépassé, na mlege antenne mwa beba, ase ngozi nshindi, boko, zinu ngozi nshindi. Ah, non, non, non. Na mwadiso mpango, mara ila mwadiso mpango, ba mi tsi dépassé hani zinu ngo. Rambi ele dzina la. Isitoko zu nshindi. Ah, zinu ngozi nshindi, non, non, non. Wanu, sika fikiri. Salam alaikum. Salam. Basi, wam lazima ndo wamshukuru, wami mwananya wa Bapali. D'accord. Tsika hutsaha. Wa mwananyahe, mana mwana baba mwananyahe, babaye na babangu wananya, baba mwananyangu. Ehe. Lazima ndo wantru warongoa amba kawafanya shitru. Wadjema zao wajue, wana wao wajue. Zo mababa wazirongoa, wafanya wantru wazirongoa amba kaziri yani. Usinike mdjema zangu. C'est ok, en fait, c'est ok. Lazima namba wadjima zao, wana wao wadjima zao wadjuwe zo mababa wazifanyao. Yo ketso vila tukatizo amba ike tu, amba mtaona tu murku. Mtarenga kuwa ayi ula kwa. Wasongwa na madharau. Lazima wadjima zao, wana wao, wadjuwe zo mababa wafanyao. Amba wasuwalishia nguo nzuzuru duniani pvanu. Zo yeza nguna kutana bazo mdjima zao. Marahaba. Wamke makina shangi. Haya, marahaba. Tuliza soja. Marahaba, rengo mndru wangine, shukran. La hawla wala quwwata illa billah. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Awe ya coupé téléphone. 07 53 92 37 50. Si ze ndrongoo zinde passé swafi. Ambise ila malizi vumbulwa onge ndamdjo ifanya pvanu si hale, kaira ambise ni izi ompango mana tsi dépassé ha. Ndja paro dhwani ka, ngapvadjo kanu ngwa madazi la hamwe ntsi hatru, mndru dhwamana ya paramaizi ya mbaba mwana, hau mbaba wana, mdjomba, ani ya waswili daraja hama nda ila, mndru yarenge ezi ya jitendeze à ce point, à ce point. Ah non, non, non. Ah non, hatoshe hakulidja ufula mwangu. Na roho hangu ye mwangu kabisa, hatoshe, hatoshe. Enge tsi undru utaratibu ya upveya ye famiyi hangu pia ni mba mndru yani husu ya loiho, ramhule ramkaribu. Ah, ah, tsidjo, tuma nitawe, hata. Nitawe, nitawe. Wallahi ladhim. Mwenyezi Mungu nanisaidiye, nitowe. Nitowe. Nitowe, haini mba mndru yani husu, hamwe ardhu ila. Ikade helinu. Uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi, fanyaje? Salama, alhamdulillah. Bon, ndani djane tangane zadjiri Ndzuwani, hau ye Komori kamili. Ngazihoza ubengi katsuhoza wanu madhwamana waritembeleya. Warenga ntsi heze ngu. Sha izo ridjo hwambia si wana wa Komori ze ndrongoo za hundra pale na zitso hundra be, insha Allah taala. Zo nizo natsokandzana. Wasalimu. Marahaba, masihu mema. Ano, wakati tsido shindane wana nando telefoni yinu kadaza, tsambe djao, kazamba, kazambisha pvanu, sha ntsina ushinda. Ntsina ushinda ni résister. Ze ndrongoo zinu. Uripara, assalamu alaikum, habari za leo. Alo. Alo, assalamu alaikum. Msalamu, wafanyihaje? Alo. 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 Sisa ye volume ya retour, sisa ye volume ya retour, urishiliye hunu. Voilà. Assalamu alaikum. Alaikum salam, habari? Alhamdulillah, yushto. Ndjema, ngasi masihu, hama ngawe Maore wewe? Ngasi masihu kudjalala, ngasina safu kare iho, no kudjalala. Maore, ya. Angarushiliya uboko. Sana jisifu, ni wewe na mtiba mlipo ule. Ndjelewa. Wami ntene mdjibu de uwa kola kwa vavo, ata no kamtia vavo, arongoa mba. Ah, mdjibu rishi. Wamtorture, wamtorture watsore ndani, urunda afanya malezi de afa. D'accord, utafanya malezi afu, ntsumdji bo, ntsumdji sa, utafanya malezi afa. Opvo tsi mbwanga matunda kuliwa na zunguo na kazi tia na za milini na ishiromani tu wa Zimbia, mwanga matukaro, wamtulia vavo, hao utafanya malezi afa. Bitwa here, wazema za waja mrenge, na vile na mndru wa keshi, wa madhwamana wa ntsi, wa mjeshi, keshi halariwo nao. Asubuti arengwe kashindri ya Mwezi Mungu. Aba mndru afanya malezi afa. Kasona ya baba male ya asubuti ya mapela arengwe nongwe ni mdjibu omba. Tongoni ntsa aike makasona haya. Ito ni mdjibu, wasikare sini harumwa msiba. Kasina ya ufalme Mungu atsorilivia, inshallah kwa Mwezi Mungu aveze. Insi mabadi ila mndru afanya malezi afa ziro kia tena. Bitwa here la famille, waja mrenge, aba huna fa malezi Afrika na huna fa malezi Ndzuwani. Leo kila wamba fa malezi Afrika tibenga maori tindi. Na ntozi wa mpunje tu wa una zunguzi wa umoni. Tsi haki, na tsi haki be atso livwazo, nde kama romo ito bela atso livwazo, na sina dunia ni wali mkoyari ya maesha, mara ya Ortega, suone zilivwaza mtu wa mtu ngwe na Mwezi Mungu amkia ngwe rongoa. Wa alaikum salam. Marahaba. Haya, wakati wangine. Ewa. Non, non, c'était passé, hein, c'était passé. Wana mamnipara wa téléphone privé, mtsinipare, ba ntsina udjo udjusa, namnipara mwe nambari ya simu 07 53 92 37 50, namnipara mwe téléphone inu, 07 53 92 37 50, parce que Iyo ndiyo ni rumiao harumwa ye video ntsina udjo udjusa. Sha hakika, hakika, ze ndrongoo zini dépassé, kweli, kweli, tsi dépassé, ha ze ndrongoo zini dépassé. Hata litsanga wakati ladjiri, ndjakoza he namna inu. E mwananyasi wengu tsoripara mseka tsudjua ka ngamrumia telefoni, ntsina udjo ulenga. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Oui, wa alaikum salam. Ah, ngarushilia ukwezi ngawenda ho. Ah, mdjondo numa ore mwananyangu se. Kamwasindzia, il est 1 heure du matin, kamwalala. Ah, c'est normal, ze ndrongoo zi dépassé. Halafu, vraiment, ngatabiha ore zishia oto, ula yeto, wabo rizionao. Ah, ngarushilia ukwezi. Ayi mwana ma, si wasafiri lo unu Maore no Komori kamili, si ngatabiha one zidjiri Komori sha Mwenyezi Mungu waidi adjo ridjibu. E makalima yatekeleziwa, yala wewe ngwa hukumudje, makalima yatekeleziwa ukaya, naam, karidja mtorture, sha ngeri mtorture, ridjo rinda, ridjo riya hindri. Makalima mada yao. Pvanu mimi Mngazidja, mimi Mbadjini, hama ndawe, hama Belu. Du coup, zirisa swafi weka ze ndrongoo zidjiri, wanadamu pia wazidjuwa, waziono, halafu ye ngudjo amba kana, ayi, ze ndrongoo kazidjadjiri heli ndo sha ridjo djo uzifanya, me haba eka rizifanya. Ila ntsi yahatru sontsi pia, he wa Komori, ngarangamiao, he wa Komori, ngarifao, he gouvernement, kamshandje mbapvi politiki yahanyu inu ba ngamrireisao napvo, si ndo wana hanyu, si ndo wazee wahanyu. Marahaba, adjo urenga mndru wangina, ba usa utalazu zimbapvi, ha? Ewa. Marahaba. Haya, adjo urenga mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Msalamu, ufanyadje mkababa? Salama, alhamdulillah. Arushilia ule dzina ni ho uliyo? Ni Hassan Abderrahman. Marahaba, bo wanipara hamwe telefoni inu, mana ila ndiyo nrumiao, ila natsudjuwa urenga, marahaba. Naam. Naam. Arushilia Hassan Abderrahman pare. Kwishe makalima yatekeleziwa pvanu. Kwishe makalima yatekeleziwa pvanu masihu. Mtsuhamba ndrabo, ndjedjo udjo ulala. Au tsina udjo ulala. Ewe. Ndjaparo pvanu. Uka mwanadamu yahambao mtru amini uka ngapvo usilamu, ane makalima naye shi ya masihu. Mwenyezi Mungu ngudjo msamihi, parce que mtru amini uka tsi ndjo usiu. Uyalaye lawe hanywani, ha mndru, udjidai, hauri hada zao, udjihada yao, rambe ula mndru pvamana. Halafu seni mndru atre pvanu hunu yalale yasiuhe. Mimi, tsi ndo uka mndaondana na ndrongoo hama nda izo. Sha ngapvo ndrongoo nadjuwe tsaha, haina Mkomori. Wandru rilo Farantsa. Rikerazi. Ruro siku, wahuonesa uka ngarikozao. Opvanu ndziya tsi nda ila. Nidunge na yasaya. Nime haina mndru Mkomori udjo ka ngusaidiyo, au ngena affaire yefanywa Komori. Rikerazi riombe Mungu. Riziye katu. Katu. Isha zo hadabu. Mtsotswa ya mfure nduhuze. Sha eka nge lazimu owalo Komori wafe wonao. Ani arrivé à ce point, amfikiri ndio wakati yo kari djisacrifier he daraja inu ya uziya. Parce que ngwaishiyo heze mali zahatru. Neze taxe zahatru. Ani ngodji hada yawo na udhwamana, wedwazo ka pvanu si wanadamu hama ndawo. Leo zinu ngwazira zidjiri. Kapvatsi hata mndru enga mpima. Emadhwamana wa siasa wawo. Zidjiri ngasina 48 heures. Halafu rende hata makati hama ndahanu. Ani mtsaho samaha harimwa yesi kamili. Sha quand même, sontsi piya si wanadamu. Ze image raona, izo tsi ndrongoo rambiwa, ukana tabaka ritsukiro kama twa, tungarwa nawo, ana mwono shinu, iru sheunga mambo ka shinu iru. Ça veut dire quoi ? Tsika ufikiri uka ngurundro élégance. Hawe gouvernement iyo ngurundro élégance. Ya hudjeleza. Awambe ngwatsu, sha wonda abahanga, ani ngari défi yawo. Engeri muwa, bari muwa. Mdjo fanya. Banyi tsatsu kufanya sisi wontsi, tsena mdru atsona mdjini. Zamana zilio harimwa ntsi yatru leo. Zirengwa na ruwa mtsutse. Warirenge, warirenda masi washe ndzao. Na sisi washe ndzao. Ritsinji harimwa imidji. Kama mwandzoni wasili harimwa daraja ruwamba midji. Wakaseni mdru hala mahala. Adjo waziya ngo mdjo waziya. Sha kana uzo kasi harimwa mafiti, nafanya mana hii. Subira, subira Zuki, subira Zuki, subira Zuki, basi nongo ziko. Azali za yafanyao ndeno ba, bali. Omtsoka wandru wasoma pia Komori. Wawari no nuse zo amana sontsi pia. Subira mbaba. Wani sha Farantsa na Kifarantsa. Sha hori yeseni mndru ngena zo amana. Subira. Eka no msho Komori tsosoma sontsi. Subira. Wawari Komori, ndehali iyo. Kena ukiri leo, Azali, no wabuhuze, no mdji wao. Warenge ntsi wale. Subira, baka sizamichi. Wale no. No wangalie wari wari na kwa mazu wandao. Subira, subira, marahaba. Amra ngwe antenne utsidjo ndahadjuwa nabo, marahaba. Merci. Wangalizi watukufu wahatru, nyi wandru mwaka udja pva mwatsudu ngo mpango na zudo mwadoni, je récapitule un peu situation ikao nde yadjiri pvanu, c'est très, très grave. Hata omfariki wahe mwananyasi kautsulingana ne réaction ya ye premier collaborateur du chef de l'État, Monsieur Belou. Ando subuti ya banaliser omulawa hau omfariki wahe mwananyasi woyi. Yahundre makalima ya subuti yambe ukaya kadja torturelwa. Sha ngeri mtorture. Wadjo renda. E mwananyasi woyi. Mndru atsinipara mwe numéro privé kwezi. Ngamuntabishao. Mndru atsinipara mwe numéro privé kwezi. Mtafadhwali kwezi. Alo mwananyasi uripara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngarihadisi una dunga wendao? Yatsina Tachidine. Naam? Yatsina Tachidine Belfort. Ah, d'accord. Siruvulikia mwananyangu. Wami tsandro kwetu amba Belou harongwa amba ahirwa djema djahe. Wandra mrindzi wa djema djahe kawandra. Lazima yo mfanye jitihadi ni partage ta aivulike. Atowe suku ahira djema djahe wandra mrindzi wa djema djahe kawandra. Msizi yaka wa. Merci beaucoup. Ah. Amdjo, lauzani pare mndru tsu ya tsongo nipara mwe numéro privé, kamdjo wahe, nimpare red ba 06. Mdjo wa, mdjo wa. Allô? Oui, allô? Naam, kwezi, salamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Ortega. Ngarihadisi una ndo ngawendao? Kadhafi Lyon. Kadhafi Lyon, endelea mkana baraka. Non, voilà, tsishiya omo directeur de cabinet namna ya udjibu yapvo. C'est normal yarongowe parce que si wa Komori karitsudjuwa isho ritsahao. Parce que suala madalila, dhwamana wa kamili ya madalila mbe ukana c'est normal ka rimtorture halila na pvwadjuwa ukana yeye si wa Komori karitsudjuwa isho ritsahao. Sha ngamhwambiyo mwanama Ortega, mi djana tsipara yapvo, tsuhwambiya ka ule mwanama raenshi pvwadzima, mi naye. Halafu directeur de cabinet, chargé. Allô? Mwanama, unipara amwe téléphone 01 à la fin, utsinipara amwe portable privé, bukana baraka. Allô, mwananyasi, téléphone yaho itawa. Mdjo nisamihi Kadhafi yangu ndaiholiyo renge mndru wangine, abe téléphone yaho izimi. Allô, mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ça va, Ortega? Ça va, alhamdulillah, kamwe ngapvendze. Naam. Wanga udje? Nono. Bon, kartso, tsupara huma mure ya. Ewa, siuvulikia. D'accord. Tsupara parce que tsika hazi ndo djioni, c'est l'intervention ya Belou. Basi, c'est le cas ya Belou, na musamihi le mot. Sha shile tswa pindo, sha kazwa mlimani, onda lebesa wo. Parole na beka traka watoto hao. Sho kasina direction. Parce que eka mweshile ngani za archive, intervention ya Belou, on peut faire soit de intervenir, na yo djefanya de wo, wala mbika wo katsena mpa usalabu tsoka yontsi, usalabu wa kiyedi mwashi occidentaux, wala sendo kisilamu, hadjitowa hamaze kote zozo mbili, sha djidjinga, tsi mdjinga, tsi mba mdjinga, djidjinga ikao, Azali mudurumio, haina wakati wadjuka ajali ya mtengeze, ya mbe pwe mwana. Kadja rumia ankili, sha ula mdjinga ndo kahurumia. Ça veut dire que e makauli ya Belou, harumwa tsi investigation, il a des signatures, yonesa ukazi ndo mzee wazifanya na wakati d'accord wazifanya. E ngero muwa, ridjo hawa kadja djora marongo. Tsi ndo silamu, tsi ndo kikomoro, katsina mambo tsoka yontsi, e katsi mdjinga, djidjinga, na hantsi wa duru miba, basi. Marahaba, ngadjo wenga mndru wangine, ha? Samahani. Merci. Aya, salama. Adjo wenga mndru wa saya, 07 60. Wingu ntabisho sa vingu pera mwe numéro, djoka unikupe émission. Voilà, na ripare numéro yenu parce que nguntabisha ngutsoni para mo numéro privé. Rimniko mrongo. So, kadjashinda rampara, iparwa hunu. Namsamahani dakika ripare we, ba nguni parwa haku ya djwa. Ni mwamba ngapvo urgent, urgent appel en juin, ntsina udjua utso banongo ntsona usibiti furaha. Ngasi harumwa mpango, zadjiri Ndzuani raha kaduzi tunda katsudjua officiel. Mwananyama. Oui, allô ? Ah, kairi urenge numéro yenu, wakati wa saya tsudjo pare numéro yenu ndjina ila, ba inu ya ho mpango mkana baraka. Ah, basi mbaye, ndo tshuya mada kutsi kushia. Andzi hayi ndo tsiparu para ila kwezi, ba ila nde yahe, ila nde pri. Ngasi direct, yo izo ndrongo za siri. Siri, ah, ouais, ouais, non, siri, non, yo. Ah, ya rongoa rishia, si vous voulez kia. Ilazimu hire Ndzuani tout de suite parce qu'il y a quelque chose qui se passe là-bas, il y a eu une bombe là-bas, tout ce soir. Donc ça. Izo tsambilwa kado zindji sha mi rantsu. Bon, merci pour l'information. Ye Havin, dahu. Ngawe na preuve wewe, ngawe na hindri, ngawe na video, ngawe na hindri. Nipveshele video, adi unipve numéro téléphone ya mndru, ba isho ardjo garder anonyme yahe, kana wonehana. Walala, donc, yabonjo ko parando, non, walala, il est 1 heure du matin là-bas. Ewa, ah, d'accord. Merci. En réalité. Tsambilwa, 25 informations, je suis en train de vérifier, les gens sont tous dormir là-bas. Merci quand même. Ouais. Wangalizi watukufu watru, ngamdjo tsaha samaha, ndetse pvale telefoni, nirudi shele nywa matsudunga, mtsohelewa sha tsonga rilo pvanu hindrini, mwelewe sha tsonga rilo pvanu, yande makalima ya directeur de cabinet chargé de la défense na mwishe zwe hamba. Wahe idara ya hazi ho jumba la urais, haono ye aula ya utriya weu uhusu yele suala linu. Woyi mndru yaka hypertendu. Hatsina wandru wahe pia, wandru wuze wadjuwa uka mndru yaka hypertendu. Halafu kura hezi enquête afanya malaise. Donc, wanu wandru wamba lundru lapitali, wasuli hula hafu. Izo ndizo ndrongoo zadjiri. Izo ndizo zalawana ne certificat médical yahe docteur, yaka traitant, yaka umsuivre. Halafu baanda apvo, ohao wadjuziwa. Yaka dwabili, pvanu mirontsi yaka udziwa, undi hwalo no wana. Yalola undi hwa enshiu. Halafu hadziwa, 17h30, o lieu ya ukana wanu wambo 2h du matin. Magari litsibwa, no wandru mirontsi, wadja, habaliwa, hende hadziwa. Pvatsi jeshi latsiba gari. Hau ngaona image, waona jeshi latsiba magari. Ayi, yendo ngoza bishi hao, kutsona kaze réseau djuma tsohamba. Yuko djazonisa izo. Enge wakazi wonu watsoyuka wazonisa. Kapvatsi jeshi lakana tenue laka utsiba gari. Zembi zafanyiha, ela zifanyiha. Parce que handani pvwaka wandru wadjuha. Non, non. Ona wenda wafanya profanation, wenda wakaundua le kaburi lake. Non. Undua le kaburi, luka ziluka ya, ishiha. Zuka zijaheya. Non. Aha. Ino wakaundua, iyo haramu, iyo tabia za turenge haru kishikoma. Wakauha tsena, wadje wadzi. Donc, mundru na damu dahu. Yaziona, yono hindri, zo zila ndrongoo wambao. Emana tsumuhantsi hindri wandru wahadja waona. Shaka ora da tsena dzi. Mndru djuwa hufa. Ha malaise, shina mna mndru djuwa utsolala hafu, shina mna mndru ko mndru djuwa munda subite ba arrêt cardiaque, izo ndrongoo za kawaida. Izo ndizo Mwenyezi Mungu yafanya, iyo nde namna yafanyihao. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha, rimtorture, kapvadjuka problème, ka zapa. Ye djori ya hindri. Ta. Riwanenge ha, rimtorture, kapvadjuka problème, ka zapa. Ye djori ya hindri. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha, rimtorture, kapvadjuka problème, ka zapa. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha, rimtorture, kapvadjuka problème, ka zapa. Ye djori ya hindri. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha, rimtorture, kapvadjuka problème, ka zapa. Ye djori ya hindri. Ili lazimu. Kudjaka torture hata. Riwanenge ha, rimtorture, kapvadjuka problème, ka zapa. Ye djori ya hindri. Ili lazimu rifanye enquête. Ribwe enquête. Non seulement kari waumbise harumwa ye enquête. Sha pvanu ye enquête, inu ngena ndrongoo mbili. Iyo na ndrongoo hafanya shetwani ndo wari uwe. Ze enquête zi poursuivewa. Msidje iyo. Sha tsena ngapvo ye enquête yahe namna mwamba ndo elewe tsena. Omtso amini zo rahamba, mamba kana woyi haulawa. Sha ngapvo ye enquête ya raru, ndo wandru wakautsimba yale gama. Linu watowe mndru. Epvanu wakautsamba sababu hindri? Quel intérêt wandru wanakozitsaha? Ewarumwa ni ndo. Parce que kande famille yaho mara nadjuka mbala wende iwo ndo mdzihi. Ohao. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله. Ayi ba, badi yezi mndru apeo. Ana. Ah non. Nguna samihi, mdjomba watru iba nge hamwa hali tamba ni swafi. Epvanu kapvadja hamndru djina kodjo urumwa yende hamba madjagala mandala mpaka nde mdjomba watru woyi. Na ripve antenne mbapvi ho mdjini, hamwe ntsi ya Sénégal rishiye. Alfan Abdulatif. Assalamu alaikum. Msalam, ufanyaje? Salama, alhamdulillah, ndidjo ngwandzao. Ngwandzao, zinu ngozi nishindi pvanu narende haraka mbapvi, e fikira ho ngiyo dje harumwa mndru hama ndoyi ya makalima mandanu? Fikira hangu ngiyo ndziro. Bese ezo ndjo shinda nambe mbapvi ndo utalazuzi mbapvi, yaani, directeur de cabinet hamba ukana hafanya malezi, hafu, riparo wandru uze, rimdzihi mirontsi, iho ndiho wanahe wali. Donc, eka rimwenge, eka rimtorture apvo ridjo riyando, apvo ridjo ka apvo ridjo riya hindri. Donc, pvala wa mirontsi, wadjuha djana, wasonoheya, watsahe wadjo mahala marehemu yaliyo. Donc, pvala waka urifanyisa cinéma, ya Fattahu, ya Razzaku. Alhakika Mwenyezi Mungu. Alhakika Mwenyezi Mungu, wandru pvahanu ntsi yatru ya waswili. Eba pvanu kweli, wandru wa mimi samba madhwamana, usiku kulu wandru wanu ngwakisiyo, kwatsuelewa eza djiri juzi Mali za hundra Boubacar Keita. Est-ce que wandru wanu kwatsu amini uka mwanadamu hufa? Est-ce que wandru wanu kwatsu amini uka emiyezi yolawa? Wallahi, mimi ntsina zo hamba bo Ortega, itso ndo tsokana ye mwananyasi yariviriyo siku ya djana, Mwenyezi Mungu namrehemu, iko pvahanu yalingana mazerema zahe. Inshallah. Sha, wangazidja wamba ukana, eka mndru harenga mbahi ndutso yahahe, haina wakati mwenye shashe hitswa, mndru tso tapala. Donc, ini hisa, ngaendao, lazima zinu zidjiri. Ngamtimizi ha mwiso bo Ortega, mwanama, ili ntsike mle ntsidjo hutabisha banga simasi. Ngapvo mze hatru yapvo yaka urongoa yaonesa, eza lazimu wa nyandru mlo Farantsa mzifanye. C'est le moment ou jamais, ya ureme ntsi la embargo. Eka ntsi warema embargo ne communauté internationale, wallahi ni majeve wahatru. Yo ndo mwa lazimu mreme ntsi la embargo. Hauka pvanda waswili pvanu, kapvatsi ndrongoo zidjo henda harumwa entsi yahatru. Ça, c'est fini et c'est fini. Yentsi se kaza. Parce que leo kapvatsi raia udjo riye ho wa mndru, yende yadzihe. Eba pvo rono wala dhimwa ripviriye, wari wao wadzihe namna ila. Waridzihe ne zengu, eba pvanga ridjuka buranda. Yentsi sa isa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msalama, marahaba mendji. Wangalizi watukufu wa Ortega Live, mtsaho samaha, ba ngasi masihu sha mimi bwana one video ndja djodjo nlale, tsika obligé ridjeri sherehi mbapvi. Djurenga telefoni mbili yambe senda ro rizie, ritunde wadjau ezilo Ndzuwani, rishuka yazi ntsi ndrongoo za mtezo hata, hata, hata. Ntsi ndrongoo za mtezo, djo mkinisha uka ngapvo wandru, waundrao wana thumuni, hau wana robo, hasibabu nde ezi, iliyo inu wandru wadiwaze ubinadamu, wadiwaze. Mimi ngamono ma jeunes pvekao, ngwashangirao yezi sha wakoza, wabaya ze hanyo, ngapvo wakondaneo ze actes barbares zadjiri zinu, sha ngapvo wadaza, parce que ngwaona ubinadamu ngwaelewa uka kweli c'est trop. Ani, mndru djwa ushangiria mndru hata, mndru hasana, ulewa, hasaza mbapvi hanu mbapvi, bahi nda pvanu. Ikao lazimu ka haina mndru ushangirwe zinu yaka, shima ifuba, fidjo na hayasa, na sodaza. Parce que ngudjo kaza ndrongoo zipviri nayi, zintsi ndrongoo za siasa. Kapvatsi hata mba opposition, yabidi ateshe tswa pvanu, yambe ngo profite mba ndrongoo. Ah, ah. Unu, nde mba ubinadamu, nde mba ubinadamu, mwanadamu, ibn Adam, ba. Halafu yo kaya, kaya. Ye mndru wola, hende hadzihwa ha zaruba helila. Ye mndru wola hadzihwa na nguo, ye mndru wola hadzihwa na shiromani, ye mndru wola kadja parwa na babafuta, ye mndru wola kadja hosiwa, ye mndru wola ngapvwadjo dhwamana ya balighi, ankili, mbaba mwana, mbaba wana, mdjomba, directeur de cabinet, yani le premier collaborateur du chef de l'État est chargé de la défense, entre guillemets. Udje wambe ukaya, rimdzihi. Sha li kalima la udziha, karidja mwala tshindi, rimdzihi. Mdjini alono wana, mirontsi. Wa mirontsi wadja watsimbe le gali, 17h30, kadja torturelwa, hafu ha malezi, sha nge rimtorture djori ya hindri, yer djori nda. Ah non. Ah non. Stop. Stop, stop. Trop, c'est trop. Wallah, trop, c'est trop. Tafadhali. Tafadhali, parce que zinu tsi ndrongoo za siasa, anu siasa ilawa wari pvanu inde mba ubinadamu yahatru. Ndo pvanu kondro riliyo. Inde mba ubinadamu ndo pvanu kongariliyo. Donc, mdjomba hatru Belu, hakika hupvamwa hawenda mno, hana yarenga she igongo, hau she ya ushonde, hau yaka mtowa ole roho. Hupvamwa hana ola yaka hutowa ole roho. Yanu makalima madziro, yanu makalima madziro. Ambe saba hina mdjoka udwele wamba pvi, wandru wekao, eka ngwandzo walongo midi wakupe telefoni ni wazie makalima. Ani, ambe sa mdjoka ulemewa, dans ce cas. Ambe sa mdjoka ulemewa, parce que la mihoni sa ukana, katsubidi mndru yadje ya profite ye mna shumbo watru we, mndru afanye, mndru apare wi, hau mndru yambe ngudjofanya ndrongoo kadha, mi usurveiller swafi makalima ya wandru. Intsi pvanu wautia nkodo. Pvantsi pvanu waupara ndrongoo kadha, pvantsi pvanu wafanya incitation à la haine, tsi nda pvanu tsi Ortega Live. Sha, ngarendo no lemewa, ze ndrongoo, namna zidjiriyo, ngarendo no lemewa, hakika Mngu. Ah oui, ngarendo no lemewa. Ndjaparo kubali mndru afanye msadjadja hamwe ye mna radio watru woyi. Ndjaparo kubali mndru afanye mndru apare séparatisme. Parce que ngamdjuo kaya pvo tsi contribuer. Ndjaparo kubali mndru apare haine, mndru atrie haine pvanu. Sha nyinyi, ze ndrongoo ko ngudo mfanyao, ngarendao no lemewa, ngashindi hao. Atrubule marainya, ngashindi hao. C'est trop. Wallahi, c'est trop, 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 trop. Kayiri wala yarenge shonde ya mwa hau ile suluha hau ya mzinga. Ntsudjuwa ya mtowe roho, hana wewe udje ubanalize makalima hama nda yala. Udje ubanalize makalima hama nda yala, ukaya karidja mtorture. Sha ngeri mtorture ridjoreda. Ridjore ya hindri. Pvahe radio ya twaifa. E radio ya twaifa, ike pvala. Ngwadjo wa mlave, ngwadjo wa ose, ngwadjo wa lekeze. Halafu wa enfoncer davantage le clou. Donc, izo ndizo habari zadjiri, hakika ya Mngu ze ndrongoo zi dépassé. Kayiri rizie pvanu, tsemba pvanu rilale, rudola mwa ni zitabiri, makalima ya dori la mwa, resherehi, reshelea, pvala kweli, zila zambishihani mndru alo maizi, ya para maizi, mdhwamana wahe ntsi ya rume, ze ndrongoo zila, na rilale sha mdjoka kana usihwa, haina mndru mwendza irumbi, haina mndru mbaba mwana, haina mndru ufikiri ke pvanu, djokiri nilale kekani lamha, kedjabidi risilale risihwa rivure trongo. E makalima yala, lazima ya dori la mwa. E makalima yala, lazima ya dori la mwa, reshelea zila kweli zila zambishiha. Tsi ndo ukaya hafu pvala zisa hadzihwa pva, sha ngaridjao ri rendre hommage, ri banaliser, masakala, masakala ya namna ila. Bon, je vais prendre deux personnes pour conclure. Nambari ya simu yahatru, 07 53 92 37 50, 07 53 92 37 50. Na mtafadhwali wandru waili waripare, wamalize wo mpango, ritimize, insha Allah. Adoshili ya udjo ripara pvanu. Yarambiye izo afikiri udjumwa, e makalima yatekeleziwa ni mze Belu, yakahonesa ukaya, oui, rimdzihi, oui, hafu ha malezi, oui, ye docteur, ye médecin, hatowe certificat. Qui est ce médecin qui va oser venir devant les Comoriens ? Yambe madjagala, e médecin wona djeri mone, yambe madjagala hama ndayo, ya certifié. Wo, yo ula amini ma médecin wao kabla ya undjia mwa hazi inu. Na rone médecin wo yatsiehwa. Na rone médecin wo yakau attesté, yakau certifié ke mwananyasi ula hafu ha vagal, hafu ha mraba yindi ha malezi. Ha? E médecin wo nadje rimone. Nadje rimone, yarambiye amini ya ila ya isoma ka, ngamlo amini kamdjo siri. Hayi kamlo atsu kana baraka, kana baraka. Ayo tsi djau. Ayi bo, badi hoza. Uhoza halisi, halisi, halisi. Zinu kwa zinu, kadru zidunga, hata ridjuwe ye mwiso hayo. 07 53 92 37 50. Na baki wandru waili wapare ribaye o mpango wa leo, djerilale. Insha Allah, hata maudu. Na haina mndru ulo na contact vraiment karibu zahe ye marehemu we, na ridjulize, parce que tsipasa contact mbili pvanu za wandru wa hule mbapvi, sha mtsaho contact haku, haku, yahe famille. Ayi famille, ye mdrumshe swafi, au mwananya, mbaba moja, mdzadze moja, rifanye hazi tsayo boko. 07 53 92 37 50, kapvatsi yariparao. Mwananyasi huripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Huripara randzi daho kwezi? Hunu Tunisie, mi hamba Badawiya Yusuf. Badawiya Yusuf, angula iho Tunisie, kudjalala ngasanga Tunisie? Ngasina 23h52. Ok, 23h52. Rimkazani ile rahunu. Marahaba. E fikira hongi yo dje hamwe zambisha pvanu ikao uka uridunga? Sika idunga randzi do, hara, bese randzi witwe karinga ni andi mtsungo dunga mpango wa Ortega Live. Asante, monsieur. Handani, handani ndo uveha dommage, harumwa e famille yaho wandru ikao wafiwa ne mwananyasi woyi, hau ndo ujimlifu waho wa Komori. Ya pvili ndo hambia usubiri ba mwana mwezi fuba zidi. Ye fikira yangu ngedjo kantsi ya namna inu, pvanu ndizo ye mahakama ya Komori sa ikubali ukana heni zidjo ujiri harumwa ye sirikali kwanu paro zinjia. Sha hena mwana raia udjo hidwa nazi, ngudjo rengwa yatrilwa ko prison, yafungwa yaye hwadja nkudu. Sha ndizo wakubali ukana hena mndru wa sirikali ngudjo djuwa yafanye zo yandzao. Yende kali inu kwatsina wana. Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji mwananyasi wangu daho Tunisie, nasi mma khair. Ngalado telefoni ya saya ndzima ya mndru kodja bayo mpango, 07 53 92 37 50, kabla ya umaliza mpango wahatru, na rudo subirishiana, insha Allah, ridjaaliye yentsi yahatru ribadili mwendo, izilo mbi zike ndjema, insha Allah, izilo ndjema zizidi. 07 53 92 37 50. 07 53 92 37 50, wandru wendji mkao ripara, kamdja kaunda antenne, ngamdjodjuwa mpare apvaha inu mndru mdzima, ridjo umaliza mpango wahatru, imana ngasina saa fukare ya pvuza dakika 6 hunu Paris, na humba Mwenyezi Mungu ike mwananyasi ya safariki, Mwenyezi Mungu ya mtrembe pvoni, ya msamihi madhambi yahe, na ngarisahau telefoni ya wa karibu naye, karibu, karibu, yadjoshinda ya mdjuwe ndrongoo, ba ngasina hazi yandzo rifanye. Yapvo nge, hena mndru ikao ngudjoshinda rinike telefoni en privé, ya randzishi en privé, ngudjodjuwa ya rinike, ba ngasina hazi risa urifanya. 07 53 92 37 50, ngamdjodjuwa mripare mndru mdzima, kabla ya umaliza mpango wahatru, imana rikandza rishiye zera ayi za hanyu, kabla ya ukaya ridjaruna nayo siku ya maudu, insha Allah. Zinu ngo zisha hari Ndzuwani raha, kandra ushinda rizi vérifier masu ya leo, parce que si utelefone, no, wakati unu wandru wasa walala wendji, kandra ushinda riparse mndru, donc, namrikalishe radhi, kandra utwisha hari telefoni ndzima, hobidi rambi ya nongo rikiri, rizambe, katsudjuwa nongo zadjiri Ndzuwani le, e masiku ya leo, kadru zidjuwa maudu, insha Allah, eka Mungu apveze. Naomba Mwenyezi Mungu pvatsi minyi, he nongo, ye amani, hali dara, harumwa yentsi yahatru. Voilà, apvo nge yapvo, mseka pvatsi mndru uparo na rilahane pvanu, insha Allah, ridjero nani wakati wasaya. Wandru ikao, kamdja kamadunga, umpango ndo na zidu madoni, rika harumwa makalima yatekeleziwa ni Mohamed Ali Belou, ikao nde directeur de cabinet chargé de la défense, ikao haka ubanaliser zinu ngo ikao nde zambwa zidjiri zinu, haka uhana ka emndru ola kadja ulawa, haka uhana ka emndru ola kadja zihwa hama madjagala, sha hamba ukaya zidunge sharia, nungu pia zikiri, wadjau, ngao makalima natsumwambia no mwizizoni mwa mpango, sha onesa ukaya ngwadjo poursuivre wandru ikao wakaenda watsimbe pvala, wandru wakaenda watsimbe pvala, warenge mwananyasi wala, wende wamfanye za lazimu, wadje wadi wamdzihe. Voilà, marahaba. Hahana ukaya kadjaremwa mba hindru, e mafoto ngao ndahu, pvala wakati sisi, mi ndjaka ukubali naonese mafoto. Voilà, mi kamsa ukaya iyo, ndo tso respecter mbapvi ze ngo, she namna pvaha ngo zidjao, ba shwa mndru ngena foto, mndru nali publier, wandru waone damu, yonzo wandzao, wandru waone damu, wandru waone ze, ndo mi tsikamba zila ndrongoo za kisilamu, zila ndrongoo ikao nge lazimu zibakishe ye mhosa, ne, wale wa zo siri za, parce que ntsina udjua nihose mndru, ndjele wa public, ndo basi mwono namba yinu kadha, tsikahwelewa yuka yuke dja lazimu. Sheke madhwamana welisa wi daula leo, ngwandzo rwaswili yapvo. La hawla wala quwwata illa billah. Ayi, mimi naka umhosa, ngwandzo nidje en public ni témoigne uka kweli tsimwona na bwashe itso, tsimwone marumbuwa yahe ya roha, tsimwono ye hawazi yahe ikadjao, yo nde heli bitsa hao riwaswili. Yo nde dhwamana ya hanyu mpuse wandru wawaswili daraja iyo. Donc, ngamfikiri ukaya zinu ngo izo, zo ndziro mbapvi, ngazitumba mpaka, sha eka ramba heli ilo, ola mndru wa opposition, ola journaliste wa opposition, eka mndru amba ye namna iyo. Donc, voilà, apvo nge yapvo ngamfikiri le kalima ridjo urumia hoba mpango watru, mndru wetsuhe nguo, mndru kantsi, tsika hamba hutsuhe nguo, ndapvo amba ukaya entsu na upara mo mpango, bo ntoto Belou, wamba ukaya mndru ya pvala mzinga, pvala, wala dintsu ila zadjiri kandani, Faisal no, na mutru no wasaya. E mndru ya pvala mzinga ndjia kandani, hadjofanyiwa. Elewa, yo nde ile yakandjibu. Eho, mba pvala mzinga ndjia kandani, hadjofanyiwa. Simu zisa, he, nge ha wa wandru wanga. Nge ha nambuwa magari manga, ze nyido. Nge ha tire kalungapvi. Eze kamera za iho ka ikangizo, ziwonesa hindri. Allez, sha randzi leo. Leo ngodjo wambe weyi tsi mndru ya ulawa. Weyi tsi mndru ya dzihwa nayi. Weyi tsi mndru ya fanya ndrongoo kadha. Weyi tsi mndru ya torture, ula shenge rimtorture. Mdjo renda. Ridjo renda. Voilà. Donc, mretsuhe nguo mndru kantsi bo ntoto Belou. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mtsaho samaha ika tsi tawa mbapvi hau tsishindi ha mbapvi ne makalima. Mtsaho mbapvi. Sha hakika zinu ngo ngazishangazao harumwa entsi yahatru, zinu ngo ngazishangazao harumwa entsi yahatru, ye makati yanu. Donc, haya, namdje mdo ba, kapvatsi dictature. Mdo tsahe dictionnaire, mtafsiri, tafsiri ya dictature. Iso ndize ndrongoo mwambao zinu, ndo mwenshi unu, yo nde tafsiri ya dictature. Apvaha izo ndrongoo izo zadjiri izo. Maranya wa Komori, ngiyo ba ngwandzo fanya maandamano ya usalama, contre e makalima yala, kamdjadjo kubali. Voilà, dictature nde namna iyo. Olewa, wa Komori ngamina yakini ukaya, e masiwa mararu, wadjobuha, wandru wa envahisse ze capitale, wafanye maandamano ya usalama, kwana uminyamba hindru, kwana urabwe, wadjotsaha maandamano ya usalama, ka ngari protesteo, ngarifanyao marche pacifique entre tel endroit jusqu'à tel endroit, ili ronese utukivu wahatru mweza djiri, ili ronese utukivu wahatru makalima yambishiha, kamna uwatolea e ruhusa ya ufanya. Wala inge kwadja déclarer, wadja ngwafanya mdru wa tirer balle lacrymogène, hau mrumie gaz lacrymogène, hau mrumie balle mwa we wafe. Donc, dictature nde namna iyo. Parce que inu, raboka, inu droit fondamental. Manifester, yo droit yahangu ni manifester, nonese ezikiri zahangu nde tsokiri. Donc, wandru wao, haina ngo zidjiriyo, ke madji ya heya, ke madji ya tawa, ke mwenje utawa, ke mkate uheya, kapvatsi mndru ulo na ruhusa ya ufanya maandamano. Kapvatsi mndru ulo na ruhusa ya ukubaliwa yafanye marche entre Karthala hwenda Place de l'Indépendance. Yapvo iyo nde skona, yo ndiyo rabao dictature nda iyo. Sha, haina mndru alo karibu nezi, haina mndru yandza Azali Assoumani, ngutsudjomba ola journaliste wa opposition, parce que hamba ze kweli. Ola ngurumwani Sambi, ola ngurumwani Ikililu, madjagala ya ushi, ya batani, ya upuzi. Voilà. Tampaka ndapvo ze djamaa pia salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa ila lika. Ngamhundru mbali za visa iho, mdjo nambia, mi ngamina wendji iho swafi. Na wanashe wangu wendji, nadjuwa ndza warohe iho wadje unu. Mdjo nambia, kamhundru mba ndziya iho. Iza tsi ndo barini. Taushindani, wandru wapviso barini mi. Taushindani, wapviso barini, washinda wafu iho. Sheka mwono mba ndziya iho yamba, ndziya yamba kweli ndrabo, mdjo pviso wanashe wangu pia, ole iho pia, wanangare hunu. Ah, na wadje. Sema pia salam.